Hello, tuni-in ah sathau pa lo san tung maw? Mehte, sate pen a lim mahmah, a namtui mahmah kibawl thei lua hi, cih tuni khat vei kilak kik ni, kihawm tuan kik ni maw? Ina a theisate kiphawksakna, a thei nai lote kithaksuahsakna ci ni. Ken a masa in ah a sa pen ka deih dan in ah sawp in ah a vunte pen ka lakkhiat theih zah a la cia in ah, ken a ka sawp khit ciangin ah tua lakah pen a yah ta mate, a ci a kipan ei deih aksa vui ahi zongin ah a sumo deih zongin a sumo, tua khit ciang a yau in aisan maw? In ken tu lamlam ciang aisan lim tatta maw, bang hang cih leh aisan pen cidam nading a hoih mahmah hi tak ciang a, amah kia lah i nek ding hamsa pian ahi ciang a meh lakah khah den pen maw? In tua teng tawh in ah ken pen sathau pa lo ding hi phot ahi ciang ken hih lakah pen a lo thangkang ahi leh zong a vui. Tua khit tak ciang in ah, bang a sabalinte zong a vui maw? Tua dan teng tawh pen ne dikdek maw? Ne dikdek, ne dikdek in ah tuni ah sik bel so mahmah hi dan a huan kai ve. Sathau pa lo a maw suang to tun. Amah i sawpna tuite zong na kang lian lo ahi ciang a tuate zong hiang khot lai maw? In hih aksate bang hi leh a min baih nam ahi ciang a, bang a tui pen nih nawn lo ci ni maw? In ah gentehna in ah, a min hak akte bang ahi leh bel tui a tum a khat vei maw? Nih ding, tua a tum zong i nih a leh zong hih ama i sawpna a thau, a thau zezen a tuite ong bei ciang nih pan ding maw? Hih pen kanghul phot ding. Kanghul ci leng le sathau pa lo ci leng suan, suan kanghul mah suak ve maw? Tua hi na, tua hi na pen hih dan a tui ong kang pian e i cih ciang tun a tui om lai hi pen maw? Kang pian e i cih tak ciang pen i mei siam ding. Tua a masa pen sasak mahmah phot maw? Tua ciang pen i mei pen siam ding la, tua hi le pen amah bawngsa aksa ahi zong a maw, voksa ahi zong a ama sungah a thau om tun ngiat zia ve. Tua a thau teng ong phot ding hi ziang maw? In tua hi na, tua khit tak ciang en pen no na deih le sauce tuamtuam in na, ABC ahi zong in ah, a thu in peng an jai hi oyster a tuamtuam ci ni, no i sauce theih tuamtuam a yah ta na deih teng khah ding hi zia ve maw? In ah tun lawlaw se pen ken hiah maw? Hih amah a tui kangsak phot ding maw? Amah in i sawpna tui ngiat kangsak phot ding. Tua khit ciang mei siam ding in la ken bang teng kong khah diam cih maw? In kei bel a tamzaw pen sauce tuamtuam ken deih lo maw? Ken deih lo zong duh khol lo le le maw? In ok, tua ciang a gim, a gim nam ding a maw? Hih lakah pen sathau a zon lo hang masala tuamtuam no khah thei lua e, a kingah dan. Ok, tawmvei na en vo, hih a si maw, a thau ong khut le ding hi in ah. I ut a le tun tawmvei sim pak ni maw, sim pak ni, tua hi le pen a tuite tang phet baih zaw maw. Ok, ya, tawmvei sim pak ni ngei maw, ya. Tawmvei sim ding. Tua hi le amah maw, a min ding zong min baih zaw maw. In a sunga tuite zong ong pusuak ding maw. Ok, tawmvei i cih pak ni maw. Ok, ong en pak ni maw. Wow, a tui na pusuak ziahziah pah ei. Sini ciang a maw, ama sunga a tuite pen a manlang a pusuak pah ei na mu ya. Mi a sang a tui na tam zaw lai ei. Tua ciang a tawmvei sin lai ni maw. In a en zel bel en zel ding maw. In a Lumlet tak ding maw. Lumlet ding. Wow, ken aisan tawh a yau ding ka khah kai ka khah la bang hoih diam mate. Ok, tu na sin leuleu ni maw, tawmvei. Ok, tawmvei sin leuleu ni. Ok, tu na sin ong hong leuleu ka lai. A tui tam semsem hi lo maw. Amah maw, tua pen kong lah nop pen bang hiam cih leh aksa bek hi lo mate, bawngsa khawng zong pen amah a gih nading a kikoih ai tam, a bang ai tam, a kisun ai tam thei zo nawn kei ngei ken mate. I sawp khit ciang a a tui ka ngei i cia i, hi dan i hih nangawn pen bel mate. A tui tam e, tua i cia hih pen den ciang a tui ong tang pian ciang maw, ong neu ding e maw, ong tawm ding e. Na um uh na tua, na sim ngei uh na no. Thei ni mate nupite, mehbawlte in a thei ni, hih pen den ciang maw. Hih a bakte bang den na sang ni den ciang neu zaw ding e. Bang cih leh a tuite maw pai khia i cia maw. Ok, tawmvei en lai ni maw, in a hi dan tawmvei ngak ni maw, lungduai kul e, a lim i duh le maw. Lungduai kul hi zau photphot e. Ok, en leuleu ni maw. Wow, a tui na tam mahmah lai e, zah, a zah bek maw. Ok, lumlet ding maw. Tua i ciang a ka ci sathau pa kul vet lo maw. In a ken tuni bel tua, cetun ni, sabalin cihte ken a powder vive zang maw. No amah, a cetun ni ngiat a, mate a lo thang san ngiat a, a ta na khah na bul zong kha e, amah i hih, Hih i huan sungah tuate na zan in ah an ni tang om e maw. Ina tuate khong i at man kia bek zong tua an kingah cih le tui ah na thei le ni maw. Tok bel toktok lo ding, toktok le zong zam thei maw, kitam thei ciang a. En vo. Tui them zong i kha hi lo ai ve maw. Tua ciang a hih sungah pen dena i sawp khit a mate a zate tua nuai dikdek, nuai dikdek i ciang a i zate zong a sungah na lut, na lut maw. Ina ama sungah a kikhah tawm ci ding maw, ama tabau ah ngiat a tui maw bang maw thei kha ngei gua. Hih tui teng hong pan dong i huan ding maw. I huan ding hi phot lai e. Lungduai ding tua le ban a namtui mahmah kiang ding e maw. Ina, no den ciang hih lakah ong min kuan ciang. No ina bang a nanan hong na khah nop le zong kingah maw. In a taktak a pen tun hihte pen maw. En le hang pen a site ong kana ni pen a taktak a min e maw. A tui tawh a deihte bangin le gen le na hi na a kini thei ta e. Lo thang san, lo thang kang a khahte bangin le hia pen a nik ong om zihziah ta ding e. In ken bel tuni tua dan deih lo, ken hih i kang gam pian dan deih maw, a san hial deih kai tak ciang a. Tua hang ken tuni tua dan a lo thang san, lo thang kangte maw. Hih lo in a vui bek ka zat maw, a gim bek deih ka hih ciang a maw. Na bel siam un a ka gen dan. Ok, tuna ong sin ning in la, a kan lang hong kipan ning e, hong en khiankhian ning e maw. Ok, ya, so, ya, le, tung pan kithei le lai ca maw, ong ging dan tawh zong kiza le le. Ok, ngak lai ni maw, tom ve, ta ki ciang. Lim tuak mahmah piang ding hi. Ok, tuna en leuleu ni maw. Wow, na kang pian ta ai mare. Kaya si pian duh ten le wan si neu le zin si pian kha lo maw, hi ne ve ve ni ve wan ya. Oh. Kalasa. En bel hi deih lo i ciang a gamsak nuam maw, tua i tak ciang a tun pen a kang kuan. A tui a kang kuan hi ta i ciang maw, a tui ciang a hi a sa a pa thau tung zong a pa i ve in te tak lo tung maw, hi a in lo tung. Tua i ciang a mei pen medium heat tawh hih ding maw. Medium heat tawh hih ding ina, tua hi le pen damdam a maw. Ama i aksa sunga om a thau tawh pen kai khia ding maw. Kai khia ding hi, tua i ciang a pen. A lim i duh a le, lungduai kul, deihtak khawng a mei sasak le va le cin pen kang ziau ding a, a si teng khen man lo ding e. Na muhna tun bang hi le ken bel sauce tuamtuam ken khah nuam lo maw, no khah leu tun bang bel. Tun bang zong a kine thei mahmah ta maw. In ken pen tawm khat san sak hialhial nuam maw. Tawm khat san sak hialhial nuam ina. Ok, tua dan hi le bel buh tawh pawl ziau ding le ne maw. Buh tawh pawl ziau ding le ina hiang kei ka ta pen pen a bang a gam pian maw. A hi sistet dan duh ai ciang a maw, tua dan a bang tun, kan ngei maw, tua ciang a tawm vei i tawk khot kul maw, hun i piak kul maw. Ok, en le cin a tui te zong gamgam ang tang ai ciang a, ding a a sa a thuah phiauphau te zong ang neu pian ta maw. Ina, no bel a gim ang zak sih lo ding maw. Ken bang ding a hua tuamtuam mate powder teng khah kai ciang a, onion te, garlic te mate, tua te i a bui te khah kai ciang a, pen namtui mahmah ta maw. Ina. Hi dan a ne leng zong ne la sih ding zong. In de maw, sathau kisam na ne, tua hi zaw e, a di ta meng koi tung nak nak na maw in. No a gam a duh maw duh lo pen, no i, no a ne ding te tawh kisai cin hi ina. Hi dan ciang hi ne zong namtui mahmah cin maw, lim mahmah cin ta ina. Sathau kisam vet lo en ve vua tua hi maw, en pen a thau, a sa sungah a thau pa khin ina, sathau tawh i hih tektek na ina mate. Sathau limlim i nek na ina bangmah phattuamna ong pia vet lo maw ina. Sathau bang ko bang hi le pen a kisam mahmah a le pen, sathau ka zat pen hi e maw. Hi ai ve ka zat maw, hia organic maw, hia extra virgin hi olive oil maw, hi bek ai ve ka zat maw. Cih dan hi na. Ke, an bo na. Ke na. Sia, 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 sia. Sathau ne nuam ten hehpihna tawh hi na ne po, cidam nading a maw, hoih penpen hi ei maw. Ok. Olive thau tampi tak a om ding hi, kei kong piak ka zeih hi na ne po, a bung gol le a bung neu bek om ding maw. Hanciam vo tam man ci kei vo maw. Ina, ok. Lim ciang a sathau na le. Kan hiau hiau ve ve maw. Ina, ok. Hihte ah sathau a thut ai ve, hihte tui sa maw le no. Sathau tang khat zong ka theh lo ai ve. Sathau tang khat zong a pa lo hi ve. A tawpna mengkoih te hi kong muh sak ni na, en lo hi. Sathau paisa hi ve. Dena a tui khawng tawh a ne a pawi hi leng hih sungah sathau teng a kine hi lai. Tuni pen mei a khat lo tawh damdam a hi leng a sungah sathau teng pai sa di lai na, en tua sathau te zong ne lo ding a sa bek a kine thei, tua le pen la namtui mah amah maw. Amah le amah a kitang suak ve. Ak thau le ak thau a kitang hi ziau ai le hi pen maw. Ing bo maw ina, hi dana ong pian na dinga, bel dena ka cih dan ina, mei khong hat sak pah lo ding maw, lungduai ding, a tui ong kan ciang maw. Medium heat ka pan ina, mate, ina en damdam a hih ding maw. Na kik bel lu bel tawm khat a hoih ciam kei maw, tua kei le pen kang tung pah thei maw, en ina, tua bang hi le kang vet lo na maw na. Ka sik bel bel ken i nam hai a ka lei hi maw, nam hai a ka lei hi. Ina sik bel hoih bel, a zo khai tuam tuam te, khai tuam tuam te, lung tuam te, ka ko mi te maw. Ina. En dih bo le, lim tong na sa na le. Te en dih na, sathau pa vet lo hi na te na, sathau na te maw. Te pen tawm vei ken tang lai ding, khuang lai ding, ka cih na maw, tua hi na pen. Ong keu pian lai ding maw, ina. Nambat nih khawng maw, nambat nih khawng a mei koih hi ciat lai phot ning e. Tua hi la pen hi, namtui cih ka tang namtui di lai ning. Guai. Sathau zang lai diam. Zang nawn lo ding cih bo le. Zogam khawng ah i om lai pen mate. En a sathau i nek zawh loh mana tha om lo ding tan i lungsim mahmah in zong om kha ke maw. Ina a taktak a pen sathau i nek lo a an ka neih sung hiam pen a na hoih lua hi zaw e maw. Ina i lungsim in zong ang thanem kha hi zaw ka hi ciang, bang a, i en pen na hi nak sep lo hiam ina i na sep na i nek maw. Khat vei ciang a buh si in nangawn kine zo lo cih te tha dei e maw in. Tun Pasian thupha tawh gamdang om ciang a pen i nek tam lo zaw ina i na sep sawm in tua pan a si khum zun khum si khang cih te kinei e maw. Tua ciang si khang nei cih te sang pen, mi yu ahi kei nak le pen mi hau ngetna a si ve lo. Tua na te sang hi. Ke, limtong na sau na le guai. Sathau tawh ka kan mah tawh kibang mate. A dih ta hi he kong gen nop maw. Ok, tuna. Namtui mahmah ta hi ciang bangmah tui tai lo mate, om sitset ta. Tua tak ciang a hi te. Ok, sitset sa lo ya le, tua hi ciang aksa pen kong gen sa hi maw, satsat nih nam hi lo. Na gaih kei a, a kinga na nek ding a le pen. A sasak lo a ni zo ding maw, gen ciang na. A sat loh phamawh ei na cih kei le zong a mei pen tawm cilik bek a sa ding. Tua damdam damdam a sa ding hi thei le pen sasak loh ding nam hi cih gen pha nuam hang ei maw le. Minute 15 sung hun pia lecin hih a lim mahmah maw, a sang piang ding ahi zongin na aksa huan a tawm a tam tungah zong kinga ding hi cih gen nuam hang ei le. Ok, en bo, en bo, thupi luai ve. Na tu na thih luai luai ve nia. Sathau thut maw, nia sathau thut hi zau e. Sathau i kan mah thut long in sathau khah beh kong mawk in na. Hi dana a gam dong na kang zo lo. Ai na. Ina. Tua pen a tui khawng tawh i nek tak ciang a pen sathau tui a kihawh sawh pai lo maw. I khat gen nuam hi, ahi zong na ken ong uk thei lo maw, la ong mu lo kai ciang lo tu tu hi, kei pen deihsakna tawh kong gen dek ning cih maw. Ci nei le, dek tu tu nga lungdam ei le. Bye bye ci ni maw, bye bye, bye bye.